The Panagbagat Festival 2024 is a grand showcase of culture and heritage, celebrating the resilience, history, and unity of the community. Known for its vibrant parades, traditional dances, and lively music, this festival immerses attendees in the rich cultural legacy of the region. As the festival unfolds, locals and visitors alike witness a colorful street parade, where performers don intricately designed costumes that symbolize the community's agricultural roots, spirituality, and natural resources. The lively street dances are choreographed to traditional rhythms and are accompanied by the beats of native drums and other folk instruments, filling the streets with an infectious energy that invites everyone to celebrate. In addition to the street dance, the festival highlights cultural performances that portray ancestral tales, showcasing the skills and artistry passed down through generations. Dancers and actors bring to life the stories of past struggles, triumphs, and traditions, reinforcing the community's shared identity and pride. Each group's presentation is unique, with movements and gestures symbolizing different aspects of local life, from the hardships of early settlers to the enduring customs that define the community today. The festival also features a wide array of local delicacies and crafts. Food stalls offer traditional dishes made with local ingredients, giving visitors a taste of the community's culinary heritage. Artisans proudly display their handmade crafts, from woven items to carved woodworks, all inspired by the landscape and culture of the area. At its core, the Panagbagat Festival 2024 is a heartfelt tribute to unity, resilience, and the importance of honoring one's roots. Through dance, music, and food, this festival fosters a deep sense of belonging and pride, reminding everyone of the strength found in tradition and the power of community. Kalintaan, hasad na kaumaon, mahinungdanong kasaysayan. Di ko na pagtuo sa balaang bata, higpit na pag-ampo sa mahal na bergen sa rosaryo. Sa puro ay ito ng mga katawhan, napuno sa kalitay ang atong mga dughan, napuno ang kahanginan noong kadalanan, sa pilatong kapahizong mong katawa. Those are our Festival King and Queen candidates. Now, let's meet them one by one.
kalikasan alang sa atong negosyo. Dili, among kini, tagaan ka mong 5% aning mga isda. Dili kami tugod. Ang mga isda! Naunsa ang mga isda, anak! Mga isda! Mga isda! Mga isda! Mama Maria, pasayuan kami sa mga buhay. Di kaliwas kami sa aming mga kauban. Pasayuan kami. Kami makuruhan, magtinabangay, pag-iusap at tanan, alang sa kalambuan sa atong pagkigalaay. natong sama, kitang mananagat para sa mananagat.
panaglalis o kagubot ang sulbad sa problema. Pinaagi sa gugma, pinabagan sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Kamong mga mananagat ug mag-uuma, mga puruhanon, kitang tanan magkahiusa. Mabuhi ka, puruhanon! That was contestant number 3, Bundok Marasigan, Western Paradise, Barangay San Jose, Dan Paz. Hala, nanong ni? Libro? Tara, aton ipakita ni Lolo. Lu, tanawa, nagkabutang, panag, bagat. Lu, nanong may anak? Panagbagan, talig sa duha ka tribo,
nga aray nagkadaiyang pamaagi sa pagpudyo o pagpanginabuhi. Tanawa sa supli ng pamaagi sa pagpangisda. Nakagupa sila sa kadagatan. Unungan na nito. Walay magbuot ka na mo sa among pamaagi. Dili mo sugot. Pero aray sa katao na nagsilbing instrumento sa panagpugpong sa duha ka tribo nga nahimong tandanan tibuok puruhan. Nasin gitawag si Jag Panganuro, gituzugan sa dakong pagtuo sa Berhen sa Rosario, nakaplagan sa matag usa ang pagpasaylo, panaghinigugma ay nasin panaghiusa.